Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membawakan Asmaul Husna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Barik, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahab, ya Razak, ya Fatah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Hafiz, ya Rafi', ya Mu'iz, ya Mudhir, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adil, ya Latif, ya Khabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Azim, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'id, ya Syahid, ya Haq, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hafiz, ya Muqit, ya Wali, ya Hamid, ya Mushi, ya Mubadi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Hayy, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, ya Ahad, ya Somad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Mutali, ya Bar, ya Tawa, ya Mutakin, ya Afu, ya Ra'uf, Malikul Mulki, ya Dzul Jalali wal Ikram, ya Muqsid, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Manni, ya Azhar, ya Nafi, ya Nur, ya Hadi, ya Badi, ya Baki, ya Waris, ya Rashi, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.